The 13th Tan-Ok ni Ilokano Festival of Festivals is now open. Manipod kaditi gabanbantayan aging ganay ti kabaybayan. Manipod kaditi nagkakauna pamati ken tradisyon. Aging gana ti moderno apa nangiyabgas ti kinatan-ok ni Ilokano. Nabiyag amin digitoy iti may sa arabii anap ti sansala, musika, ken na isang sangayan apa nagistorya. Naumong digiti 20 nga ili ken 2 a syudad iti ILOCOS Norte iti Ferdinand E. Marcos Stadium iti syudad Tilawag, ken dito'y daan naglalaban iti Eng Grande a Festival Showdown. So I hope the municipalities continue on showcasing that greatness because we truly deserve to be proud Ilocanos, not just tonight, but for life. Kadagaraw digiti saka ken ima digiti performers ken agkakagarbo a costume ken larger than life props ket napnuan kay papanan. Amin digitoy, bayat ani pabuya da iti entablado. Arig na pasirip kaditi nagbuya tina duma-duma a klase ti lubong a binukel tina pagtipon anabak ng imahinasyon ken kapadasan digiti Ilokano. Itilaksid at Tan-Ok ni Ilokano ket maysa a laban para iti kapipintasan nga representasyon ti kultura ken tradisyon digiti Ilokano babaen kaditi ni isagana a performance. Kunno may sapay daydi agundaway tapno ni pakita digiti umili ti inda pa nagkaykaysa. Pinunod at stadium, ken inpaay dati na igyat a suporta para iti maibilang a maysa kaditi kadadakkelan a selebrasyon iti intero nga ILOCOS Norte. Imununan nga imbatad ti ILOCOS Norte Police Provincial Office wenno INPPO nga umabot ti 10,000 aging gana 15,000 ti bilang to expected live audience. Naruway kaditi dinteng tinaggapo a mismo iti probinsya. Nagpintas at set up ken makita DJ effort ti amin nga municipality. Dadamet digiti sumagmamano naggapupay iti sa bali a lugar kas ken ni Josh ken ti pagayam na manipod Amerika. Tinurumda iti ILOCOS Norte tapnon maimatangan laeng iti isang sangayan a panagrambak iti probinsya. I could say it's one of the most amazing festivals I've ever seen in my life. It's amazing. The people had a phenomenal job. I love this place. Yeah. Itatawen ket iti sabali ang plastarte en tablado. Gamon i-shape na 360 degrees na immersive experience ti impay na kaditi nagkuya. Puray sa dino asuli, ang yaman nga anggulo, sigurado ang ma-enjoy Tan-Ok ni Ilokano. This is a format that we really had to push, no, and it took a lot of convincing for all our tourism officers, our choreographers to agree. But we're proving now that they can really tackle the challenge. It's a creative challenge for them and we saw the results. Again, like I said, it takes a level of belief and trust in the guidelines, in the performance in this festival to put all the effort, for the staging of Tan-Ok 2026, and I couldn't be any happier. I think this is our best one so far. Awan nagpaatiyo kaditi performers. Impakat da amin alaing ka nabilidad da. Makita iti presentasyon dati na iget a panagsagana para kadaytoy ni isang sangayan arabii. Yan ti kamaudyanan, na ideklara a kampyon ti Pamulinawen Festival iti Siyudad Tilawag.
naman dagiti kailian tayo nga nag-perform. Maragsakan ako na thank you also to the Office of the City Tourism. Thank you also to aming ang City Hall. Aming ang kalugaran tayo po nagsuporta. Dito yung performance tayo po. From the bottom of my heart, thank you so much. This is not about the award but the privilege or the day nangabak tayo. Nagunod met ti Basi Festival iti ili ti Piddig ti second place, ken third place met ti Abus Festival iti ili ti Banna. Idinto a runners-up iti Abel and Bawang Festival iti ili ti Pinili. Sanyata Festival iti ili ti Burgos. Empanada Festival iti Siyudad ti Batak. Tadek Festival iti ili ti Nueva Era. Ken Dinaklisan Festival iti ili ti Corimao. Our superpowers in Ilocos are our dancers, our choreographers, everybody who participated on this stage, but also everybody who worked behind the scenes. We have about 300 cases sa medics natin. Nothing serious, but we thank them. We just have to allow our artists to shine on the Tanok stage, and it's not possible without the support of everyone, from our officials, from our governor, vice governor, down to our mayors, our tourism officers. They made this possible. Mark Magdirila, Balitang Solid North.